Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Praise the Lord. Ni bula vinaka, ni mata vinaka mai na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa. Vei keda da sema tiko mai na yasana e 14 cava i Viti, na veivalevale, ena vanua ni cakacaka eso. Vei kemuni dou taleitaka na namaki tu mai na porokaramu vinaka oqo, vakatokai tiko na Miracles Do Happen. A porokaramu ni veimasulaki. Sa toro gona vinaka oqo, vakabula tiko yani vei kemuni, kidavaka tiko na nomuni bula, na yaca talei, yaca mana, yaca qaqa ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vagolei tiko na veikidavaki vua na veiliutaki ena loma ni matanitu, na turaga na peresitedi kei na nomuni matavuvale, vakatalega kina na turaga na Prime Minister, nomuni matavuvale. Vakavinavinaka vakalevu na veiqaravi, vakavinavinaka vakalevu na cola i vua, vinaka vakalevu na cakacaka ni qarava tiko ena kena laurai tiko, qaravi tiko na itavi eso ena loma ni matanitu vinaka o Viti. Toro vinaka oqo, sa kidavaki tiko na nomuni bula, nomuni matavuvale, na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Ena siga levu nikua, sega tale ni guilecava meu na kidavaka na nomuni bula na vei cabinet ministers, members of parliament, vei kemuni na opposition ni veiqaravi tiko ena loma ni palimedi, kidavaka tiko na nomuni bula. Yaca mana qaqa ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena siga levu nikua. Vakavinavinakataka vakalevu nomuni dau taleitaka vakalevu na porokaramu vinaka oqo mai na 11 kei na 12, porokaramu ni veimasulaki. Ka keimami vakabauta, keitou vakabauta ni da sa vakila tiko na ka e cakava tiko na Kalou ena vanua eda veiqaravi tiko kina, vakauasivi na vanua ni veiliutaki, ni veiliutaki tiko kina ena mataka ni siga nidai. Sega tale ni guilecava meu na kidavaka tiko na veisoqosoqo lotu vaKarisito da sema tiko mai, na veiqase levu ni veisoqosoqo lotu kei na ivavakoso. Kidavaki tiko na nomuni bula, na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vakavinavinaka vakalevu na veiqaravi tiko ena loma ni lotu, na kena tutaki tiko na vosa ni Kalou, vunautaki tiko na vosa ni Kalou, ka vakauasivi na kena tutaki tiko na matanitu savasava ni Turaga, kena vakalesu na yalo me lesu vua na Kalou. Sa kidavaka tiko na nomuni bula. Vinaka vakalevu na veiqaravi, na cola i vua, ena kena tutaki tiko na cakacaka ni Turaga ena veisoqosoqo lotu vaKarisito ni lewena, ni veiliutaki kina ena mataka nikua. Vagolei tale toka na veikidavaki vei kemuni na sema tiko mai na veivanua tani eso, ni nanamaki tu mai, ni dau namaka na porokaramu oqo ni veimasulaki, 11, 12, ni vakarorogo tu mai na veivanua lelevu eso, mai Niusiladi, mai Australia, Igiladi, na vanua levu ko Jamani, se vanua cava ni vakarorogo tu mai kina, ni sa lako beka vaqito, vakacakacaka, vakavuli, se kemuni sa ni lewe ni vanua tudei, na vanua lelevu eso mai vavalagi. Ka vakatalega kina vei kemuni ni li tawa beka tu ena vuku ni mate oqo na COVID-19, sa da masulaka tiko na Kalou ena vakarautaka na gauna eda na mai sota tale kina. Sa vakabula tiko yani, veikidavaki tiko yani na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka ni siga nidai. Vakavinavinaka tale tu ga na nodra bula na turaga na director, Mr Stanley Simpson, kei na nona matavuvale, vakatalega kina na marama na CEO, Mrs Rachel Vulaono. Sega tale ni guilecava, vakavinavinakataka na nona bula na turaga na qase levu ni soqosoqo lotu oqo, New Methodist Christian Fellowship, talatala Atunaisa Vosayaco Vulaono. Na kena biu vata na porokaramu oqo, tuvatuva oqo, rawa ni dua tu yani na veimasulaki. Kau vakabauta ni da na duavata tiko ena siga levu nikua, kena masulaki tiko na veidredre, na veileqa, wiliki tiko ena veitext, na vakabauta tiko ni Kalou sa cakava oti, ena cakava tale, ena cakava tiko ga ena mataka ni siga. Au na kidavaka tale tu ga na nodrau bula na noqu itokani. Keitou na duavata tiko yani na veimasulaki ena mataka ni siga nikua, na kidavaka tiko na bula ni talatala qase Bale Sakiti. Emeni. Vakatalega kina na bula ni talatala qase Nemani Ratubuli ena mataka ni siga nidai. Me vaka ga na kena ivalavala, ena masulaki rawa e liu na vanua, masulaki tiko na matanitu, sa na qai masulaki tiko vei keda na lotu. Ni bera ni ciqomi tiko na qiri, na wiliki tale tu ga yani se masulaki tale tu ga na text ena mataka ni siga nidai. Talatala qase. Au sa na masu. Turaga, keimami cabora vei kemuni na neimami matanitu ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Tamaqu na nomuni kaukauwa, vinaka vakalevu na nomuni qaqa. Vinaka vakalevu Tamaqu Turaga na bula ni peresitedi ena mataka vinaka nikua. Na nona vuvale kei na veika era lako curuma, na makubuna, na siga vinaka nikua, na luvena. Keimami sa masu na noqu Turaga, ni qai tu tokona tu na nona bula ena ligamuni matau sa dau dina. Na ka lako curuma Turaga na matanitu, rau na dabe vakadua kina na nona bula. Na vakanananu tiko vei kemuni ena siga kei na bogi. Vinaka na iwali ni leqa, ni sa i kemuni Jiova na mataka vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na bula i Turaga na Prime Minister na mataka vinaka edaidai. Nona bula, nona matavuvale, o ira na makubuna, Turaga, keimami sa cabora vei kemuni na veigauna dredre rau dabe kina me rau liutaka na neimami matanitu. Turaga, na veika kece era lako curuma na lewe ni vanua. E Turaga, e toka e batabata ni tabadrau Turaga na veika, na kena isau ni taro ni veika kece ga e qaravi. Ia Turaga, me rau rai tale ki vei, ni sa i kemuni na iwali ni leqa na mataka vinaka nikua. Keimami sa cabora na nodrau bula vei kemuni. Na veika kece rau vakanananu kina, na veika kece rau tatadrataka. E me baleta na matanitu, na kena vinaka, na siga vinaka nikua sa koto ga ena qeteqete ligamuni. Sega ni guilecava na mataka vinaka nikua na noqu Kalou na nodra bula na cabinet ministers ena mataka vinaka edaidai. Vinaka vakalevu Tamaqu ena mataka vinaka nikua, 12 na cabinet ministers Turaga na qai cakacaka yaco ki na nodra bula. Solia vei ira na vuku kei na yalomatua na siga vinaka edaidai, na veika me ra lako curumi, na veika me veitalanoataki, na veika me na yaco ki na loma ni matanitu. Keimami sa masulaka na nodra bula vei kemuni. Vei ira Turaga na ciwa na ministers ni veivuke ena siga vinaka nikua. Keimami sa masulaka na nodra bula vei kemuni. Tala kina iratou na veisaqa. Keimami sa cabora na nodra bula vei kemuni ni ra dabe. Ni ko ni yali na noqu Kalou, e cumu vaqara na vakasama, e cumu vaqara na bula. Baleta na cava? Ni o kemuni Turaga ko ni solia na kena vakanananu, ko ni solia na kena vakasama, na veika me caka me bula kina e dua na tamata ena loma ni matanitu oqo ena siga vinaka edaidai. Turaga keimami sega ni guilecava vei kemuni na nodra bula kece sara. Permanent secretary ena siga vinaka edaidai, nodra bula ena siga vinaka nikua, le 21. Era na tuvatuvakataka tiko na ka me baleta na matanitu, na veika era gadreva. Era na dabe mai cake era na veiliutaki ena siga vinaka edaidai. Keimami sa masulaka na nodra bula vei kemuni. Ni maroroya na nodra yalodina ni lako vata kei kemuni. Na nuiqawaqawa Turaga baleta na veika e lako. Siga vinaka nikua, de dua beka Turaga sa lailai na ilavo ni matanitu. Keimami sa masu Turaga ko ni na vaikuritaka vei ira na veika Turaga me na bula kina na matanitu ena siga vinaka edaidai. Turaga keimami sega ni guilecava na nodra bula kece sara Turaga. Na commissioners kece Turaga era dabe ena siga vinaka nikua, mai na Northern, Eastern, Western, vaka tale ga kina Turaga vei na Central ena siga vinaka nikua. Na district officers ena siga vinaka nikua. Na vanua e cava era dabe kina ena siga vinaka nikua, kei na veiyasai Viti cava era dabe kina. Ka ra liga ni matanitu ni veiqaravi ena siga vinaka nikua. Nodra saumi tiko na nodra vakatataro na lewe ni vanua ena siga vinaka nikua. Na vanua sa gole tiko kina ena siga vinaka edaidai. Keimami sa masu ena mataka vinaka nikua ni qai bauta Turaga. Na noqu Kalou ena siga vinaka nikua, ni solia vei ira na vuku kei na yalomatua. Solia vata kei ira Turaga na kena iyau ena siga vinaka nikua me qaravi rawa kina na nodra bula Turaga ena siga vinaka edaidai. Sega ni guilecava Turaga na mataivalu ni neimami vanua. Era na essential duties kece ena mataka vinaka edaidai. Na commander ni mataivalu ena siga vinaka nikua, na commissioner ni valeniveivesu, na commissioner Turaga ni siga vinaka nikua, na commissioner ni ovisa i tuba. Sega ni guilecava kina na commander ni navy ena siga vinaka nikua. Turaga qai bless-taka na nodra bula ena mataka vinaka edaidai. Nodra bula Turaga, o ira na cakacaka na valenibula ena siga vinaka nikua. Keimami sa masulaka Turaga na Ministry of Health ena mataka vinaka nikua. Turaga era cakau tiko na pandemic 19 ena siga vinaka edaidai. Turaga na lako curumi tiko Turaga na COVID-19. Era biuta tu na nodra vuvale me ra mai qarava na mate oqo Turaga me lako tani. Ena dina tu ga nomuni vosa na noqu Kalou ena siga vinaka nikua. Turaga kevaka era sa vakamalumalumutaki ira na nomuni tamata. Siga vinaka nikua, ka na masu tale yacamuni Turaga. Qai bau ni taleva na nodra bula, ni maroroya, ni taqomaka na vanua era tiko kina ka ra veiqaravi kina ena siga vinaka nikua. Vei ira na liga ni cakacaka na veimatanitu ena siga vinaka nikua. So beka sa ra lako i vale, so beka ra sa tiko, se tiko i vale cakacaka. So beka Turaga sa tiko me musu sobu na aua ni cakacaka. Keimami sa masulaka na nodra bula vei kemuni, mo ni na cakacaka, cakacaka mana ki na nodra bula, ki na nodra vuvale ena siga vinaka edaidai. Tamaqu sega ni guilecava ira kece na NGOs ena siga vinaka nikua. Ira kece Turaga ena siga vinaka edaidai. Vei ira kece na matanitu era na cakacaka. Baleta na taudaku ni matanitu ena siga vinaka nikua. Ra general managers ena siga vinaka nikua. Turaga vei ira kece na executives ena siga vinaka nikua. Na vanua cava ga era tu kina. Nodra mata cakacaka Turaga sa tiko me ra lako i vale. Na nodra mata cakacaka Turaga na tourism department na yakavi nikua. Keimami sa masulaka na nodra bula. Turaga ni qai rikavataka na neimami matanitu ena siga vinaka nikua. Me vakalesui na tamata me ra lai cakacaka ena siga vinaka nikua. Baleta na nodra vinaka Turaga e tu ga vei kemuni. Ni na vakaiotaka nikua Turaga oti na tagi kece e Viti. Duadua ko ni vakatovolea tiko na yalo i keimami. Se na vakacava na rairai ni yalo i keimami. Na gauna keimami sa na biubiu kina mai na cakacaka ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu Tamaqu na yalo ena siga vinaka nikua. Turaga na veicakacaka duadua e tatavaraki gaunisala. Sa vakatalai mai na nodratou vale. Duadua mai Turaga e kumuni benu ena loma ni vanua e tiko kina. Duadua beka Turaga cakacaka tu beka ena loma ni dua na office. Keimami sa masulaka na nodra bula. Na cumu aqara sa i kemuni Jisu na iwali ni leqa kece ga ena mataka vinaka edaidai. Aleluya. Turaga keimami masulaka na vanua na siga vinaka nikua, vinaka vakalevu na nomuni loloma, vinaka vakalevu ni mai sema tiko na mataka edaidai, keimami sa laveta ka vakarokorokotaka tiko na yacamuni ena siga edaidai. Masulaka na vanua o Kubuna, Burebasaga kei na vanua veiwekani na Tovata. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni Turaga ni qai vakabauta ni vakalougatataka me ra qaravi kemuni, me ra rokovi kemuni ena siga ni yasana e 14 keimami sa cabora vei kemuni ena siga vinaka nikua. 1195 na koro, na 300 vakacaca na yanuyanu Turaga, keimami sa masulaka na vanua o Viti Turaga na siga vinaka edaidai. Turaga ni qai veivuke na Kalou, ni qai vakayaco ka, veivakarautaki, kalougata na matanitu kei na vanua Turaga e liutaki ka maroroi na nomuni serau kei na nomuni loloma. Ena siga vinaka au cabora kau masulaka vei kemuni Turaga ni qai vakayaco ka, ni veivakarautaki na Kalou. Ena siga vinaka edaidai. Kaya tiko na Jeremaia, iko na vanua, na vanua, na vanua mo vakarorogo, mo vakarorogo ki na vosa i Jiova. Ena siga edaidai, ke dua na ka e vinakati me vinaka o Viti, o Viti me lotu, me qaravi kemuni. kemuni vakayalo vakaidina. Ena siga vinaka au sa cabora vei kemuni na vanua vinaka oqo. Turaga, me ibutubutu na yavamuni, mo ni qaravi, mo ni rokovi na Kalou. Ena siga vinaka edaidai, vinaka vakalevu na nomuni loloma, vinaka vakalevu na nomuni dina, keimami sema ka vakavinavinaka vei kemuni. Turaga, ni qai cuki vakavotaka na vanua o Viti. O na veikoro Turaga me ra vakila ni o kemuni bula tiko na Kalou. Ena siga vinaka, na veika e lako curumi tiko na vanua, e kalougata na tamata e vakararavi vei kemuni ka nuitaka na yacamuni Jisu. Ena siga, sega tale ni dua na vanua me dro kina o Viti. Ke dua na vanua me dro kina o Viti, me dro ga vei kemuni. Ena siga vinaka, au sa masulaka na bula ni turaga ni koro, na bula ni turaga ni yavusa, na turaga ni tokatoka, na bula ni turaga ni mataqali, na veivuvale ena yasana 14 ni neimami vanua. Keimami sa cabora ka vakanuinui vei kemuni. Turaga, ni qai veivakarautaki, ni qai vakayaco ka na neimami koro vakaviti ena siga vinaka edaidai. Turaga, na veika e lako curumi tu kina, so na ka e sega ni vakalou, keimami sa masuta na yacamuni me lako laivi na gunugunu yaqona, me lako laivi na kana tavako, me ra qaravi kemuni na veikoro vakaviti, me ra kila ni bula, na cava na bula oqo ena lesu yani vei kemuni. Ia ni se tiko na icegu ni bula, me keimami qaravi kemuni vakayalo vakaidina ena ivakataotioti oqo. Vinaka vakalevu na nomuni loloma, vinaka vakalevu sara na mataka vinaka edaidai. Keitou sa vakabauta ka vakanuinui, ke dua na vanua me dro kina o Viti na siga vinaka nikua, me dro ga vei kemuni. Baleta na vinaka na ka kece, Turaga, na ka keimami vakasaqara tu qo ena vuravura oqo, e tiko ga ena qeteqete ni sa neimami itavi me keimami qaravi kemuni vakayalo vakaidina ena ivakataotioti oqo. Vinaka vakalevu sara na nomuni loloma, vinaka vakalevu na mataka edaidai. So ra sotava na tavutu, na tao, na dredre ena lako curumi tu na veikoro kei na vanua oqo o Viti, au sa laiva vei kemuni. Turaga, ni qai veivakarautaki, sega na cakacaka, era vaqara tu na ka me bula kina. Keitou vakarota, keitou vakabauta ni dua na Kalou me qaravi tiko na mataka lailai nikua, me qaravi ga o kemuni, baleta na vinaka, na talei e tiko ga ena qeteqete ni ligamuni ena siga edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni loloma, vinaka vakalevu sara na neimami vanua ena siga vinaka edaidai. Turaga, vinaka vakalevu sara na siga levu nikua. Vakavinavinakataki na nomuni yalodina. Cabori, masulaki Turaga, sa laveti vei kemuni na lotu sa bula ni neimami vanua lomani o Viti, na nomuni lotu na Kalou. Keimami sa masulaka, keimami sa cabori vei kemuni ena siga levu nikua. Keitou domodua tu Turaga na siga vinaka nikua, nodra bula na veiqase levu ni veisoqosoqo lotu vaKarisito. O ira na kena veivavakoso era veiqaravi kina Turaga, na ivavakoso lotu Turaga, o ira na kena italatala qase, o ira na kena italatala, o ira na liga ni veiqaravi Turaga. Era mosita, era tutaka, era lomana na nomuni cakacaka. Au sa masulaka, cabori vei kemuni na Kalou. Kemuni ko ni kaya Turaga ni ka kece ga ko ni sa cakava, Turaga, se ra rairai, se ra sega ni rairai, se ra tiko na itukutuku vakaturaga, se tutu vakamatanitu, se ra liu, se ra kaukauwa, kemuni ko ni sa cakava na ka kece ga, ia me nomuni ga na Kalou. Siga levu nikua au sa cabora vei kemuni Turaga na peresitedi ni lotu Wesele o Viti kei Rotuma, au cabora na bula, na bula i Radini kei na veivavakoso Turaga lotu ni lotu Wesele. Sa bula ni neimami vanua, au sa masulaka Turaga, o ira na italatala qase, o ira na ivakatawa, o ira na dauvunau Turaga. Na vanua era veiqaravi kina na Kalou, keimami sa cabora ena siga levu nikua. Vinaka vakalevu na kena vakatetei tiko na itukutuku vinaka. Vinaka vakalevu na kena tutaki tiko na nomuni matanitu savasava. Keimami sa kerea Turaga nomuni veitotaki. Keimami sa kerea nomuni veivakadonui. Me na yaco na lomamuni, me na yaco na nomuni lewa. Vinaka vakalevu na lotu vaKarisito Turaga, na lotu Penitiko. Au masulaka na CMFI, cabora vei kemuni Turaga, talatala qase Kurulo, vakatala kina bula i Radini, nodratou bula na gone, kei ira na italatala qase era veiliutaki tiko se ra veiqaravi tiko na loma, ena ruku ni nona veiliutaki. Au sa masulaka vei kemuni, o ira kena mataivalu, sa cabori vei kemuni na CMFI i Viti Turaga, vakatala kina veiyasai vuravura eso. Sa tete yani kina Turaga na kena tutaki tiko na lomamuni. Au sa masulaka nodra bula, o ira kena mission team, o ira kena matasere. Au sa masulaka, cabori vei kemuni na Kalou na siga levu nikua. Vinaka vakalevu Turaga na lotu All Nation, talatala qase Epeli Ratabacaca, bula i Radini Turaga, kei na mataivalu era veiqaravi na Kalou. Au sa masulaka vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga ni ko ni na toso, ko ni na yavala, ni ko ni na cakacaka mana Turaga. Vinaka vakalevu noqu Kalou ni kemuni ko ni veidigitaki, ni veikacivi, ko ni na vakarautaka na Kalou ena loma ni nodra ni kacivi ira tiko Turaga. Na vanua e duidui eso era lai veiqaravi kina, so era lako curuma na dredre, so era lako curuma na tagi. Ia keimami sa kerea Turaga na isaluaki ga ni toso ni lako vata kei kemuni na Kalou ena siga vinaka nikua. Kemuni ko ni kaya Turaga, kaya na nomuni vosa Jisu, o koya sa maroroi na nona bula ena vakayalia, o koya sa vakayalia na nona bula ena vukumuni kei na itukutuku vinaka ena maroroi. Au sa masulaka Turaga, o noqu Kalou na Kingdom Turaga Ambassador, au sa masulaka vei kemuni. Talatala qase Tui Kolinisau, na bula i Radini, o ira na kena ivavakoso, vakatala kina Turaga lotu noqu Kalou, o ira na italatala veiqaravi, talatala qase, na qase ni lotu, na nau, na youth kei na Sunday school. Au sa masulaka nodra bula vei kemuni na siga levu nikua. nikua. Ni qai toso na loma ni soqosoqo lotu na Kingdom. Vinaka vakalevu Turaga, ni ko ni na cakacaka mana, ko ni na vakamau ena ka e caka. Era na teisausau vanua era lako kina. Vakauasivi Turaga na kena kovei tiko mai na yalo ena bula vakavuravura kei na bula ni ka vakaveitalia, na ka e sega ni vakalou, bulataki tu ena nomuni vosa Turaga, na vunautaki vakadodonu Turaga, na matanitu ni Kalou, mera na lesu na yalo, mera lesu ki vei kemuni. Au sa masulaka, cabora vei kemuni Turaga na nodra veiqaravi, tu na ka era lako curuma, tu na dredre era sotava. Au sa cabora vei kemuni na lotu Katolika, na lotu Kavitu Turaga. O Turaga, o ira na bete, o ira na archbishop Turaga, au masulaka vei kemuni, vakatale kina na baraca, na sista, o ira na ivakavuvuli, na diakona, na vanua cava era veiqaravi kina. Au sa masulaka na nodra bula vei kemuni ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga, ni qai toso na lotu Katolika, na Kavitu, ira kena italatala, veisoqosoqo lotu kece vaKarisito. Sa bula neimami vanua Turaga, kemuni ko ni a kaya vei Pita, na dela ni vatu oqo au na tara kina na noqu isoqosoqo lotu. Ena sega ni dua na ka e yavalata, ena sega ni dua na ka e tosoya. Na neimami Kalou, keimami sa vakabauta ka ciqoma Turaga na cakacaka mana, na veivakurabuitaki, ena rai na mataboko, ena rogo na didivara. Kemuni ko ni a kaya na Maciu wase 5, o kemudou na rarama kei vuravura, kemudou na masima, mera raica na tamata na nomudou ivalavala, mera vakarokorokotaka na Kalou. Turaga, vakauasivi na ka e curuma tiko o Viti nikua, na lotu ena Caudre, na lotu ena duatani, na lotu Turaga na basika na cakacaka mana, na vanua ena idrodro ni tamata, na vanua era vakasaqara kina na bula na tamata, era lako curuma tu na leqa, na dravudravua, na tavutu, na tao, na tauvimate, era dro ena lotu i Jisu. Ena vakataotioti na gauna oqo, na ilavo na sega ni walia. Turaga, na nomuni vosa na kauta mai na bula. Vakauasivi ira na nomuni tamata ko ni sa kacivi ira e Viti nikua, mera duri na Kalou, mera vunautaka na nomuni vosa. Sega ni guilecava Turaga na nomuni tamata, na qase levu ni soqosoqo lotu, na New Methodist Christian Fellowship. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni kacivi koya tale tiko ga na Kalou, kei na kaburaki na nomuni vosa. Vakauasivi na vatavata ni veiqaravi oqo. Mai dolavi tiko na Kalou na kena vakadewataki na nomuni vosa na Kalou. Keimami vakavinavinakataka na raivotu, na raiyawa, na raimatua. O, keimami sa vakavinavinakataka Turaga ena siga levu nikua. Vinaka vakalevu Turaga, ke dua e tauvimate na bula, ke dua e leqa Turaga, na lotu nikua Turaga, me na kacabote mai na dua na levolo ki na dua tale na levolo. Ena cemuri na yalo velavela, na yalo Turaga sega ni vakalou. Ena bula o koya e vesuki, sereki Turaga na bula o ira na mavoa, o ira na leqa Turaga. Kemuni ko ni kaya, sa tu vei au na yalo i Jiova, lumuti au ko koya, me vunautaki na nomuni itukutuku vinaka vei ira na dravudravua, sereki vei koya e bobula, me vagalalataki o koya e mavoa, ka vunautaka na nomuni yabaki vinaka Jiova. Turaga, ni yabaki oqo e curuma tiko o vuravura na pandemic. Ia Turaga, oqo na nomuni yabaki vinaka, baleta na nomuni vosa na vakadewataki na Kalou. Ena siga vinaka nikua, vinaka vakalevu Turaga na siga nikua, na breakthrough na nomuni lotu. Vinaka vakalevu na sega ni vakalomavinakataki na tamata, me vakalomavinakataki kemuni, vunautaki na ivalavala ca, na vunautaki Turaga na draki ni bula sega ni vakalou, vunautaki na mateni, na vunautaki Turaga noqu Kalou na dauyalewa, vunautaki na ka vakaveitalia, na ka e sega ni vakalou. Ena siga vinaka nikua, kemuni ko ni kaya Turaga, me vunautaki vakara, vakaukauwa na nomuni vosa, me vinaka ga kina na nodra bula ni vakabauta, me laveti, me rokovi ga kina na yacamuni. Masu na vakavinavinaka ena vukumuni Jisu na neimami Turaga sa yaco me neimami iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, ena siga levu nikua, kakua ni guilecava naba ni talevoni, rawa ni qiri mai kina, 3317199. Ya na landline, 3317199. Se rawa ni qiri mai na naba ni talevoni veikauyaki, 9274877, 9274877. Ni ko sa qiri tale tiko ga mai ena mataka nikua, kevaka iko sarasara tiko mai, e vaka e sega tiko beka na nomu data, e sega beka ni ko rawa ni qiri mai, e sega nomu recharge, ia vakabauta na Kalou, na masu ena vakayacori tiko yani, ena cakacaka mana na Kalou na vanua ko sema tiko mai kina ena siga levu ni siga nidai. Vei keda tale ga, ni ko sarasara tiko mai, ke ko sa qiri mai na gauna ko sarasara tiko mai kina, qai vakayawaka toka mai nomu screen, me rawa ni rawarawa vei keitou na ciqoma tiko na nomu qiri, rawa tale ga ni keitou taura rawa na cava e gadrevi me masulaki ena mataka ni siga nikua. Talatala Qase Bale, e dua ga na text tiko qo, rawa ni masulaki mada ga na bula ni Luma. Emeni, e? O koya tiko sara mai Vunitogoloa, na bula ni mosi ni yago. Praise the Lord, e? Ya na matai ni text. Ni bera mada ga ya, ciqoma mada ga e dua na qiri qo. Praise the Lord, ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Bula. Bula. From Nadi. From Nadi. Nadi. Okay. Yes. You can speak up a bit, please. Brother. Yeah, I'm calling from Nadi. Amen. Yes. I'm calling regarding my daughter. She's been sick for a while. Only that? Anything else you want us to pray? Yes, she's been having fever on and off, and out of hospital on and off. She's out of school at the moment. Yes, isn't getting well from fever, eh? So just wanted to pray. And another girl in school, for her to be okay in school, another in class 6. Yeah. Okay, thank you. Receive it and believe in God. We'll pray from here. God will perform miracle, eh? Amen. Talatala qase. Turaga, keimami sa cabora vei kemuni na bula ni luva na siga vinaka nikua. E vu ni toka na mataka vinaka edaidai, keimami sa masulaka na nona bula ena mataka vinaka nikua, na mosi ni yago na siga vinaka edaidai. Au sa masulaka na nona bula ena mataka vinaka edaidai. Turaga, na veimosi kece ga e lako mai ke yagona na siga vinaka nikua, au sa masulaka Turaga, ni qai musuka laivi Turaga na veika kece ga e tea na tevoro ki na nona bula, kei na duru na sene ki na yagona na momosi ni yago na mataka vinaka nikua. Ni ka vaka na nomuni vosa na Aisea 53, vei ni kemuni kuita keimami sa vakabulai kina. Ia Turaga, na vaka na nomuni vosa Turaga, ena Luke 1:37, sa na ka kece ga sa dredre vua na tamata sa rawarawa vua na Kalou ena mataka vinaka nikua. Turaga, keimami sa masulaka na yago, na mosi ni yago na mataka vinaka nikua. Ni cancel-taka ena kaukaua mana ni yacamuni Jisu Turaga na nomuni dra. Lumuta na uluna me uluna kei na qeteqete ni yavana. Ena siga vinaka nikua ni curuma na dra, na uto, na ua, na viviko Turaga, na uto, na kidney, na siga vinaka nikua, na nona bula taucoko na mataka vinaka nikua. Turaga, na marama qiri mai Nadi, the woman that calling from Nadi. Turaga, we have been praying for her daughter na mataka vinaka nikua. Masulaka na nona bula Turaga, vei koya Turaga me na receive-taka na nona healing siga vinaka nikua. Turaga, we uproot the sickness and infirmity na mataka vinaka nikua through her life. Ena siga vinaka nikua Turaga, na nona friend tale ga Turaga, keimami sa masulaka ni cavuraka laivi na yalo ni tauvimate e curuma tiko na nona bula. Ena mataka vinaka Turaga, ni qai ubia na nona bula ena nomuni dra me uluna kei na qeteqete ni yavana. Ni cavuraka laivi Turaga, Turaga qai masulaka na Turaga na ua, na viciko, na dra, na sui, na Turaga e nomuni na mataka vinaka. Ka vaka nomuni vosa na imatai ni Korinica 3:17, kevaka e dua na tamata e vakarusa na nomuni vale, ko ni na vakarusa. Turaga, me tekiduru na mosi ni yago, na mosi ni yalo kei na tauvimate ena mataka vinaka edaidai. Ena kaukaua mana ni yacamuni Jisu, me ratou receive-taka na nodratou healing ena mataka vinaka nikua. Jisu na iVakabula. Amen. Amen. Talatala qase Nem, dua ga na text e tiko qo, na bula ni Kalara mai Naitata, Navua, e. Ratou saga tiko na nodratou qele, e volai vei iratou na qele ya, ratou saga tiko na vale me tara, qai vaka e dredre tiko na kena veitalanoa, e. Dua ya, kena ikarua ga, masulaki mada ga na bula i tamai Vani, mosi ni yago, mate ni batabata, vakatale ga kina qai nanumi tale ga na nodratou bula vakayalo kei na bula ni vuvale. Rua, tolu na text ya, ciqomi tale e dua na qiri qo. Praise the Lord, ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Ni bula. Qo ga i Nadawa, e. Meni. Ia, kerekere ga, kerea ni masulaki tiko na neitou tata levu, e, au mai Beqa na noa. Mate ni uto, e sa curu tiko qo na emergency ni Suva. Amen. Koya ga ya? Io. Sa donu, ciqoma na vakabauta, talatala qase Nem. Turaga, keimami sa masu ena vakavinavinaka na bula na tamanatou levu na gole tiko mai Beqa, sa masulaka na mate ni uto. Turaga, ni qai veivuke na Kalou me bura delana e vanua i ra. Turaga, nomuni na ua kece ga, nomuni na lewa, nomuni na dra, nomuni na sui, Turaga. Turaga, ni qai veivuke na Kalou. Na bula ni nau qiri tiko mai, Turaga. Keimami sa vakanuinui ni na kila o koya ni dua tiko e dua na Kalou e bula tiko, Turaga. Ni na vakayacokava na nona tata levu ena bula, na vanua cava ga e dabe tiko kina na siga nikua. Ena bula, ena kaukauwa kei na mana, ni ko me vakila ni bula tiko e dua na Kalou. Turaga, ni qai veivuke na Kalou, ni qai veivakarautaki na Kalou ena siga vinaka nikua. Vakatalega kina na marama e text tiko mai mai Navua, keimami sa masulaka ni qai vakayacoka na qele, na veika eso e dredre tu, Turaga, e rawarawa taudua vei kemuni. Ena siga, na nodratou itavi ga me ratou vakanamata vei kemuni ka qaravi kemuni. Ena siga, so beka na vosa me ni mini na curse, na ka kece ga, Turaga, au sa masulaka ni qai vakayacoka ni veivakarautaki. Bula tale ga ni tamai Vani e qiri tiko mai. O na momosi ni yago, na momosi ni ulu, na veika kece ga e tara tu na nona bula. Keimami sa masu ni qai vakarusa ena kaukauwa kei na mana. Ciqoma na bula vinaka, ciqoma na sautu kei na saulagilagi. Vakarokorokotaki tiko na yacamuni. Yacamuni Jisu neimami Turaga, sa yaco me neimami iVakabula. Emeni. Talatala qase Bale, dua ga na text tiko qo, Marika mai Marenitawa mai Ba, e dua na nona kisi ni veilewai, matai ni masulaki ya. Kena ikarua ga, bula ni masi e sega ni lako vinaka tiko baleta na leqa ni duruna. Rei masulaki mada ga e rua na text ya, talatala qase. Turaga, keimami sa cabora vei kemuni na bula ni Marika, na nona veilewai na siga nikua. Turaga, e kaya na nomuni vosa, kevaka e dua na tamata e vakatusa na ivalavala ca, ko ni na yalodina, yalododonu, bokoca, vakasavasavataka. Ia na matanitu keimami bula kina, Turaga, na vuravura keimami tiko kina, keimami na veilewai na tamata na siga vinaka edaidai ena vuku ni neimami ivalavala. Tamaqu, keimami sa masulaka na bula ni Marika na siga vinaka nikua. Keimami sa masulaka, Turaga, na siga vinaka edaidai mo ni na cakacaka yaco, Turaga, kei na nodrau bula na judge kei na dauniveibeitaki na mataka vinaka nikua, na prosecution, Turaga. Cancel-taka, Turaga, na yalo kece ga mai yali, yalo mai bulu, ni vagalalataka, Turaga, na nona bula, Turaga, na siga vinaka edaidai. Ke sa rawa vei kemuni na Luve ni Kalou mo ni vosota na nona bula ena mataka vinaka nikua, rawa tale ga, Turaga, ni ko ni na cakacaka yaco kei na vakasama vei rau na rua ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu, Turaga, ko ni na cancel-taka, Turaga, na yalo ni dauniveibeitaki ena mataka vinaka nikua. Vesuki, vaci, bikeli, vasaqi, bati kina, vagalalataki na bula ni masi ena mataka vinaka nikua. Na biuta tiko mai, Turaga, na mosi ni duru ena siga vinaka nikua. Au sa masu, Turaga, na mataka vinaka nikua, cancel-taka na mosi ni duru ena mataka vinaka nikua. Noqu Kalou, ena mataka vinaka nikua, na viciko, na ua, Turaga, keimami sa masu na yalo ni baca, Turaga, ni cavuraka laivi. Mai na yagona ena siga vinaka nikua Turaga, na nona bula, taucoko na ua, na dra, na viciko, na sui, ni qai vakadavoca vakadodonu ena mataka vinaka edaidai. Ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu ena mataka vinaka nikua, ni qai lumuta na nomuni dra me cakava na nona cakacaka ena mataka vinaka nikua. Turaga, na nomuni bukawaqa ni qai ciciva na vanua e dabe kina Turaga, na batabata kece ga ni vakatakatara, ni biuta ki tuba na batabata kece ga ni yagona ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na receive-taka na nodrau bula ena mataka vinaka edaidai, na bula vinaka. Vata kei na receive-taka tu na nomuni veisereki ena mataka vinaka nikua, Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Talatala qase Nem, text tiko qo, bula ni Ariata, mosi tiko na yavana kei na dakuna, vaqara cakacaka tale tiko ga kei na nona bula vakayalo, e. Kena ikarua ga, bula ni Matila, e tavu milamila tiko na yavana, e, ka vakawai tiko na daligana. Rawa ni masulaki mada ga e rua na text, talatala qase. Turaga, vinaka vakalevu na bula i Arieta na siga vinaka nikua, na vanua e mosi sa laiva vei kemuni. Turaga, ni qai veivakarautaki na Kalou ena siga vinaka, na nomuni bukawaqa kei na nomuni kaukauwa. Turaga, me vakila nikua o Arieta mo na kila ni bula tiko e dua na Kalou. Dodonu me rokovi, me dokai, me veisau na bula mo ni qaravi kemuni. Keimami ciqoma na bula vinaka ena kaukauwa kei na mana ni yacamuni ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na ikarua ni text, keimami sa laiva vei kemuni. Turaga, ni qai veimaroroi, ni qai veitaqomaki na Kalou ena siga vinaka nikua, na momosi kei na veikaso e tara tu na milamila ni yago, na veikaso Turaga. Ni qai veivuke na Kalou, ni vakayaco ka, veivaka, risivitaka na bula vinaka, risivitaka na nomuni kaukauwa kei na nomuni qaqa. Nikua me rau na sarava e rua na text qo, ni bula tiko e dua na Kalou, kemuni na vakayaco ka, ni na veivakarautaki na Kalou. Ciqoma na bula vinaka, ciqoma na kaukauwa. Vakarokorokotaki tiko na yacamuni, yacamuni Jisu na iVakabula. Amen. Praise the Lord, ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Io. Ni bula. Ni bula, ni bula. Amen. Mai, ni vosa mai. Io. Keitou sa rogoci kemuni, na cava me masulaki? Ni bula. Io, au e mavoa tiko ga na yavaqu. Emeni. E sa curuma tu na batabata. Na yavaqu ga e leqa tiko. Sa curuma tu na batabata. Emeni. Sa donu. Ciqoma na vakabauta. Emeni. Turaga, au sa masulaka na turaga e qiri tiko mai na siga levu nikua, na mosi ni yava, curuma tiko na batabata. Au sa vakarota na batabata tiko e yavana me vakatikitiki tani ena yaca i Jisu. Vinaka vakalevu na veivakabulai, na veisereki mai na mosi e curuma tiko Turaga na yavana, na duruna, na qurulasawa, na sui Turaga, o na isema ni duruna. Au sa masu noqu Kalou, au cavuraka na mosi, au vakataoyagataka Turaga na mate tiko kina, mate vuce, vakatatao na nona taubale, vakatatao na nona toso. Au sa vakarota na yaca i Jisu. Ciqomi na bula vei koya na Turaga, qiri tiko mai na Kalou, ena toso tale, ena taubale tale, ena veiqaravi tale, me vaka na ka noqu Kalou e gadreva tiko Turaga, nona qiri mai ena siga levu nikua. Sa ciqomi nomuni veisereki, we ni kemuni qo na bula kina na Turaga e qiri tiko mai na mataka ni siga nidai. We receive healing right now in the mighty name of Jesus. This is our prayer in Jesus' name. Amen and amen. Talatala qase Bale, dua ga na text tiko qo, bula ni Vaciseva, nona bula vakawati, ka me lako tani mai na bula ni vesu vakavuravura. Kena ikarua ga, bula ni Pete, gadreva tiko na bula ni veilomani, kei na duavata ena loma ni vuvale. Vaqara cakacaka tale tiko ga. Rua na text ya talatala qase, me masulaki mada ga, e. Turaga, sa masulaka vei kemuni na bula i Vaciseva na yakavi nikua. Na nona bula ni vakamatavuvale. Keimami sa masulaka vei kemuni na siga vinaka nikua. Kei na nona lako tiko Turaga, kei na bula vakavuravura. Na rau sa sega ni tarova rawa na siga vinaka nidai. Sa dua na Turaga na the lust of the eyes, the lust of the flesh. Na ka e gadreva na yalo, kei na ka e gadreva na yago. Au sa masu na mataka vinaka nikua, ni qai vakama na ka kece ga na yalo mai yali, e teivaki na matadrau, teivaki kei yalodrau, ka teivaki na nodrau bula me rau lasama kina. Na ka sega ni dodonu me rau lasama na mataka vinaka nikua. Turaga, keimami sa masulaka Turaga. Turaga ni vakama, ni talaraka sara ga mai yagodrau. Cavuraka mai vakaveivuvu. Turaga na kena waka tu, mai na nodrau vakanananu, mai na nodrau vakasama. Na yalo ni lasa kei na lako na mataka vinaka nikua. Turaga, ni cavuraka laivi Turaga mai na waka tu ni nodrau bula na siga vinaka nikua. Biu me vasequriquri vata kina, vagalalataki na nona bula kei na nona matavuvale. Ena siga vinaka nidai. Turaga, keimami sega ni guilecava na karua ni text ena siga vinaka nidai. Vinaka vakalevu Turaga na mataka vinaka nikua. Keimami sa masulaka na nona bula na siga vinaka nidai. Nona vaqara cakacaka Turaga na siga vinaka nikua. Na bula ni vuvale na mataka vinaka nikua. Sa tiko me tawa tavutu na bula, baleta ni sa sega ni veiraurau na ka e lako curumi ena loma ni dua na bula kei na loma ni dua na siga. Keimami sa masulaka na nodratou bula ni veilomani na siga vinaka nikua. Keimami sa masulaka Turaga na yalo vinaka. Keimami sa masulaka Turaga na vo ni Yalo Tabu me na saumi kina na nodratou bula. Na yalo vakacegu, na yalo ni reki, na yalo ni marau. Na vosota vakadede kei na ivalavala malua. Na yalo ni vakabauta Turaga ni tea kina na nodratou na mataka vinaka nikua. Noqu Kalou na mataka vinaka nikua. Turaga levu, Turaga na yalo mai eli. Na yalo ni veiba, na veileti, na veisei vakalotu, na veisei vakavuravura. Na vaka, veika Turaga sega ni vaka na lomamuni kei na nodratou bula. Cavuraka laivi ena mataka vinaka edaidai. Turaga na yalo ni vaqara cakacaka, keimami sa masulaka vei kemuni. Turaga ni qai vakarautaka e dua na cakacaka vei iratou me veiraurau vata kei na veika me ratou bula kina ena loma ni dua na siga ena mataka vinaka nikua. Turaga keimami sa masu ena mataka vinaka edaidai. Mo ni qai cakacaka yaco na Kalou levu o Jiova kei na nodratou bula, ni sega ni lekaleka na ligamuni. Mo ni ia ni veivakabulai, sega ni dodonu na ligamuni mo ni rogoca na masu. Na nodratou masu vakavuvale ena mataka vinaka nikua. Turaga me ratou receive taka me vaka sara na ka ko ni vinakata vei iratou, me ratou vinaka kina, ni kaya na nomuni vosa ena Same 16:2, ni kaya na qase ko Tevita, na tui levu ko Tevita, na nomuni vinaka. Na nona vinaka sa tu ga vei kemuni, na vinaka ni matavuvale ya. Tu sara ga kei na qeteqete ligamuni ena mataka vinaka. Qai dolava na katuba, ni kaya na nomuni vosa. Na Vakatakila, na katuba ko ni sa dolava, sega ni dua na tamata ena sogota rawa. Na katuba ko ni sa sogota, sega ni dua na tamata ena dolava rawa. Na ka kece ko ni na cakava kina nodratou bula, me ratou qai receive taka ena mataka vinaka nikua, me vaka sara na iyaloyalo lomamuni, Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Talatala qase Nem, bula ni Salendra Kumar, high blood pressure, e. Kena ikarua ga, bula ni Alifereti Saumi ni Biliwai, na rede kei na kakana, gadrevi tale tu ga me dua na nona vale. Masulaki mada ga e rua na ulutaga ya, talatala qase Nem. Haleluya. Vinaka vakalevu na bula ni Sales Kumar na siga vinaka nikua. Na pressure tu sara ga i cake, keimami sa masu ena kaukauwa kei na mana ena yacamuni, ni o kemuni na qai veivakarautaki na Kalou ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na ilumu, na kaukauwa. Vinaka vakalevu na qaqa ni koya mai na vakila Kumar, Turaga, ni bula, ni vinaka e tiko ga ena qeteqete ni ligamuni ena siga edaidai. Sa masulaka, Turaga, na ikarua ni text. Turaga, ni qai vakayaco ka ni veivakarautaki na Kalou. Veisotavi na Kalou na bula ni Alifereti ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na ilumu, na dredre, na tavutu, na tao. O ratou sotava beka na vuvale. Turaga, ni qai veisotavi na kovate, na fridge, na baosi. Vakayaco ka na veika kece ratou cakava. Me ratou vakila, Turaga, ni bula tiko e dua na Kalou. Me vakalesui, kau laivi na veika makawa. Turaga, me bula na vuvale oqo ena kaukauwa kei na mana ena yacamuni. Sereka na bula vinaka, sereka na kaukauwa. Vakayaco ka, veivakarautaki. Ciqoma na sautu kei na saulagilagi. Vakarokorokotaki tiko na yacamuni. Yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Talatala qase Bale, masulaki mada ga bula ni noqu curucuru ni vuli ena TELS, gadrevi na veivuke ni Kalou, e. Kena ikarua ga, dua na text e tiko qo, nona interview, me veisotavi kina na Kalou. Kena ikatolu, tolu ni text ga me masulaki, mosi tiko na yavaqu, sa oti qo e tolu na siga. Tolu na text ya, talatala qase, rawa ni masulaki ga, e. Turaga, keimami sa masulaka vei kemuni, Turaga, na curucuru mai na TELS ena siga vinaka nikua. Me keimami qai rai tale ki vei na neimami vinaka tu ga vei kemuni. Me keimami qai lako tale ki vei ni sa i kemuni na ivurevure ni neimami bula. Na icurucuru ni vuli e tu ga ena qeteqete ni ligamuni. Keimami sa masu ena mataka vinaka nikua, keimami sa duguca na veika kece ga, Turaga vakalomalagi, na kena isau ni vuli ya, keimami sa masulaka vei kemuni. Turaga, ni dolava e dua na katuba ko ni se bera vakadua ni dolava ena mataka vinaka nikua. Dolava mada kina na nona bula, Turaga, me raica na qaqa ni ligamuni, sega tu ni lekaleka me ia na veivakabulai. Sega ni bibi ni dela ni ligamuni mo ni rogoca na nona masu. Rawa ni ko ni veivakarautaki kina ena mataka vinaka edaidai. Tamaqu, ena mataka vinaka nikua, Turaga, me qai na lako tale ki vei, Turaga, ni tagi tiko na veisiga na nona bula, nona vinakata tiko na veika me baleti kemuni ena mataka vinaka nikua. Na ikarua ni text ena siga vinaka nikua, Turaga, keimami sa masulaka ena mataka vinaka edaidai. Vinaka vakalevu, Turaga, na veika kece, Turaga, tiko ena loma ni bula ni tamata. Ko ni kila, Turaga, na ka e lako curuma e loma ni veisiga, mai na ulu me yaco ki na qeteqete ni yavana ena siga vinaka nikua. Keimami sa masulaka, Turaga, na veika kece, Turaga, na ua, na viciko, na dra. Turaga, na ka kece ga, Turaga, e loma ni nona bula. Au sa masulaka, Turaga, mo ni cavuraka laivi na yalo kece ga me yaloyalo mai bula, yalo ni baca. Ena mataka vinaka nikua, na ikatolu ni text ena mataka vinaka edaidai. Na ka kece ga e lako curuma tiko na nona bula ena mataka vinaka edaidai. Sega ni sotavi ena loma ni bula ena siga vinaka nikua. Keimami sa masulaka ena mataka vinaka edaidai, Turaga, ni cakacaka yaco mana kina. Ni qai toso na Kalou levu o Jiova kei na nona bula ena mataka vinaka nikua, Turaga, ni nomuni bula ena mataka vinaka nikua, Jisu Karisito, ena mataka vinaka edaidai. Mo ni na cakava na cakacaka mana kei na nona bula ena mataka vinaka nikua, me raica na sautu, na saulagilagi, na veivakabulai levu e caka kina na nona bula kei na nona matavuvale kei na ka e cakacaka kina ena mataka vinaka nikua. Turaga, keimami sa masu me ratou receive taka na veika kece ratou masulaka mai, ratou kerea mai na mataka vinaka nikua, me vaka sara ga ni ka ratou gadreva na mataka vinaka nikua. Kaya na nomuni vosa, na ka kece ga e vauci vuravura sa vauci mai lomalagi. Ni keitou sa vauca na mataka vinaka nikua, ko ni na maroroya na mataka vinaka nikua. Na ka kece ga keitou sa sereka mai matamuni na mataka vinaka nikua, ko ni na sereka mai lomalagi, me vaka sara na iyaloyalo mai lomadratou na mataka vinaka edaidai. Turaga, ka kece ga keitou kerea ena vuku ni yacamuni Jisu, Turaga, ko ni na solia. Eratou na marautaka na mataka vinaka nikua, ni ratou na receive taka. Era vaka sara ga na, Turaga, na veika ko ni sa sereka ki na nodratou bula ena mataka vinaka nikua. Keimami qai masu, kerea na ka kece ga oqo ena yacamuni Jisu, sa yaco vakabula dina duadua ga. Emeni. Emeni. Haleluya. Talatala qase Nem, masulaki mada ga na bula ni Makelesi Turuvidra, balavu tiko na gauna oqo. Vakatalega kina na bula i Ravines, vaqara cakacaka tiko. Kena ikatolu, na buawa ni mata. Praise the Lord, e. E kerei ga e dua na text lako tiko mai, buawa tiko na matana, vakasaga tiko o koya me rai rawa, e. E vaka e dredre tiko na nona rai. Masulaki mada ga e tolu na text ya, Talatala Qase. Turaga, vinaka vakalevu na bula nei Makelesi, au sa masulaka na siga vinaka nikua. Ni qai vakayaco ka ni veivakarautaki na nona bula ena siga vinaka edaidai. Sa qiri donu Turaga, e qiri tiko mai vei kemuni, keimami sa vakabauta ka vakanuinui Turaga na teveli ni gauna ni veiqaravi oqo. Turaga ni na vakayaco ka ni na veivakarautaki, keitou vakabauta na yacamuni. Keitou sega vei keitou na ka, sega vei keitou na kaukauwa. Na bula na kaukauwa e tu ga ena qeteqete ni ligamuni. Sa neitou itavi me keitou cabora na bula i Makelesi ena siga vinaka edaidai. Turaga na balavu, keimami sa laiva vei kemuni Turaga. Ni na qai veivakarautaki. Au sa masu ena kaukauwa. Qai sogota me mudu ena kaukauwa kei na mana ni yacamuni Jisu. Ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na karua ni text, na vaqara cakacaka. Au sa cabora ka vakanuinui vei kemuni. E nomuni tiko na lewa, na cakacaka kece e nomuni. Keitou sa laiva vei kemuni. Turaga ni qai vakayaco ka ni veivakarautaki na Kalou. Ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na katolu ni text. Turaga ni qai bauta ni vakalougatataka. Sobu na nomuni vakacegu, na nomuni kaukauwa, na nomuni bukawaqa Turaga. E duri na wamalai, rai na mataboko. E rogo na didivara. Marama turi na balavu, e cegu na idavodavo ni dra. Baleta wale ga na yacamuni Jisu. Keitou sa vakarota ka vakanuinui vei kemuni. Turaga ni qai veivuke, ni qai veivuke na Kalou. Ena siga edaidai. Ciqoma na bula vinaka, ciqoma na sautu kei na saulagilagi. Vakarokorokotaki tiko na yacamuni. Yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni, aleluya. Talatala Qase Bale, dua na text tiko qo, mate ni uto kei na tubu ni dra. Emeni, e? Matai ni ulutaga ya, kei na kena ikarua, gadrevi ni, gagadre tiko ni via vakaluveni, e? Dua na vakaveiwatini, balavu beka sega tiko na gone, gagadre tiko na via vakaluveni. Rua mada ga na text ya, masulaki mada ga Talatala Qase. Turaga, keimami sa masulaka vei kemuni Turaga na mate ni uto ena mataka vinaka nikua. Turaga keimami sa cabora vei kemuni, ko ni a bulia na uto ya me cakava na nona cakacaka me bula kina e dua na tamata, me na nona bula taucoko. Keimami sa masulaka na mate ni uto oqo vei kemuni ena mataka vinaka nikua. Turaga keimami sa masu ena mataka vinaka nikua. Me cakava na nona cakacaka, na veika kece ga e cakava na tevoro kina nona bula, na lasu kece ga e biuta na tevoro kina nona bula, ka teivaka kina loma ni uto ya. Keimami sa masu, vesuki, vauci na yalo kece ga ni baca, na yalo ni tauvimate, me lako tani mai kina loma ni uto ya, me biu laivi ki tautuba, vasaqurugurubati, me biu kina yali ni bula Turaga, me waqa kina, Turaga na sulufuri ena mataka vinaka nidai. Keimami sa masulaka Turaga na nomuni dra, ni qai curuma Turaga na loma ni uto ya ena mataka vinaka nikua. Na veisala kece ni dra e tiko kina ena mataka vinaka nidai. Au sa masulaka vei kemuni ena mataka vinaka nikua, me basika kina na nomuni kaukauwa ena mataka vinaka nikua. Turaga me na cakacaka vinaka na valve kece e tiko i loma. Keimami sa masulaka Turaga na kena veibosoga kece, na pamu ni uto ya, na kena vanua viritaki kina na dra, me cakacaka vakavinaka ena mataka vinaka nikua. Turaga keimami sa vakarota me cakava na nona cakacaka ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu ena mataka vinaka nikua. Keimami sa masulaka Turaga na marama na vinakata na vakaluveni ena mataka vinaka nidai. Au sa masulaka Turaga na kete ya ena mataka vinaka nikua. Na kete ya Turaga na vua Turaga ni cakacaka ni lomamuni ena mataka vinaka nikua. Au sa masulaka na noqu Kalou ena mataka vinaka nikua. Turaga keimami sa masulaka na mataka vinaka nidai. Na ketena ena mataka vinaka nikua ni qai toso na Kalou na Yalo Tabu. Na katakata ni bukawaqa ni qai vakamana na ka kece ga sega ni vakalomamuni. Ena loma ni kete ya cavuraka laivi Turaga na yali ni bula e tiko kina ena mataka vinaka nikua. Na veimoto kece ga e cokataki ena mataka vinaka nikua. Turaga, cavuraka, vakama, talaraka ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Na vosa minimini tamata, na vosa ni cudru era cudruva, era kaya na kete ya me kakua ni dua na kena yaga. Au sa masu ena mataka vinaka nikua Jisu. Ni na kua ni solia kina Turaga e dua na vua ni kete ena vaqo Turaga ena siga vinaka nikua. Na qai vaqo na yabaki lako mai. Sa na ciqoma Turaga na luvena ena siga vinaka nikua. Me na tukuni yalotaki kina na ka ko ni cakava ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Tamaqu. Vinaka vakalevu na veika kece sara ena mataka vinaka nikua. Keimami masu ena yalo vakavinaka. Ciqomi na isau ni masu kece ga. Jisu na iVakabula. Emeni, emeni. Talatala Qase Nemani, bula ni luvequ e sega ni moce rawa tiko vakavinaka. Emeni, e masulaki mada ga matai ni text. Kena ikarua, na vuce ni kete. E tauva tiko e dua, e text tiko mai na mataka nikua, na vuce ni kete. Ena kena ikarua, na gone e sega tiko ni rawa ni moce vakavinaka. E rawa ni masulaki mada ga e rua na text ya vei keitou. Ia ni bera mada ga ni masulaka Talatala Qase, ciqoma mada ga e dua na qiri qo. Praise the Lord, ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Ni bula mai. Dou yadra vinaka na turaga na italatala. Emeni. Dua ga na noqu kerekere. O yau ga o Maria, au qiri tiko ni Sigatoka. Emeni. Au kerea ga me masulaki na ganequ o Mikaele Roy mai na Lot 1 Savura Road mai Wailoku. Emeni. Au kerea ga na yavana na Kalou me masulaki wale ga na yavana se malumalumu tiko na yavana. Na qaqalo ni ligana se malumalumu tale tiko ga vakalailai. E sa kalawa tiko, sa gade sara tiko mai na rara, yaco gaunisala. Emeni. Au vakavinavinakataka vakalevu vua na Kalou na ka sa cakava tiko ena nona bula. Aleluya. Kerea me masulaki me rawa ni kaukauwa vinaka sara na nona bula. Me taucoko me rawa ni qarava na nona itavi vakaliuliu ni matavuvale. Emeni. Au kerea tale ga me masulaki o ratou na luvena kece, o ratou vata kei ratou na makubuna. Emeni. Au ga Maria na gane, nanumi koya tiko ena mataka ni siga edaidai me masulaki. Au qiri tiko ena Sigatoka. Vinaka sara vakalevu talatala. Emeni. Sa donu, ciqoma na vakabauta ni na bula na ganemu ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Talatala Qase. Turaga, au sa masulaka na bula ni Maria, qiri tiko mai Sigatoka, nanuma tiko mai nona brother. Au sa masulaka vei kemuni Turaga, vuce tiko na yavana. ena kaukauwa kei na mana ni yacamuni. Turaga ni qai veivuke na Kalou, me na raica ni koya mai rai ni na bula na ganena ena nomuni veivakarautaki. Vei koya mai yava, cakava na yavamuni ka vakacakava vei kemuni na Kalou, mo ni lako ka toso Turaga. Me lako laivi na vuci, na bo, na mosi Turaga, ena kaukauwa. Au sa vakaroti iko mosi, lako laivi ena kaukauwa kei na mana ni yacamuni. Me ratou na vakila na luvena kei na nona kawa ni bula tiko e dua na Kalou, ni bula tiko e dua na Kalou. Vinaka vakalevu na ilumu, na kaukauwa, na qaqa. Vinaka vakalevu na nomuni dina. Keitou sa kerea na nomuni Yalo Tabu daudina. Ke sa tu cake o Lasarusa mai na kava ni siga, ena tu cake na nona brother Maria ena siga vinaka nikua, ena kaukauwa kei na mana ni yacamuni. Sereka na bula vinaka, na kaukauwa, na qaqa. Vakarokorokotaki tiko na yacamuni ena siga vinaka edaidai. Masulaka tale ga na text e rua sa cabu tiko mai na siga vinaka edaidai. O, ni qai veivuke na mate vuce, na mate mosi eso, ni qai vakayaco ka. Ni veivakarautaki na Kalou ena siga me ra vakila o ratou na text tiko mai kei na bula ni Maria na nona brother, ena kaukauwa, na mana e tiko ga ena qeteqete ni ligamuni. Ena siga edaidai, ciqoma na bula vinaka, ciqoma na kaukauwa, ciqoma na qaqa, me ratou na qai dau tu cake, me ra tukuniyalotaka ni bula ni vinaka e tiko ga ena qeteqete ni ligamuni. Ciqoma na bula vinaka, na sautu kei na saulagilagi. Vakarokorokotaki tiko na yacamuni, yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni. Praise the Lord, ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Mai, ni vosa mai. Amen. Ni vosa toka mai cake. Ia, ni bula vinaka. Ni bula. Ni bula vinaka, talatala qase. Ni bula vinaka. Au kerea meu, au via tukuna ga na noqu vakavinavinaka levu ena vuku ni masu e caka ena noa, au qiri tiko yani qo ena Madi. Emeni. Au a kerea yani me masulaki na makubuqu ni sa biuti au tu mai na siga Moniti. Yakavi nanoa sa bera ga mai. Ia, au mo kerea nanoa me masulaki, eratou sa yalataka mai ni sa na lako mai. Emeni. E qai bogi na vanua, sa qiri au mai ni sa lako tiko mai. Haleluya. Au via vakalesuya ga na vakavinavinaka me nona duadua ga na Kalou. Vinaka vakalevu na veimasulaki. Emeni. Sa donu nau, talatala qase. Dua ga na masu ni vakavinavinaka. Emeni, e? Turaga, keitou laveta na vakavinavinaka vei kemuni, baleta kemuni Kalou dau cakacaka mana. Veivakurabuitaki na nomuni, ni yacamuni ko Jisu, ni yacamuni Turaga, ko veivakurabuitaki. Tama ni gauna, Tama ni tu ni sautu vakavuli. Turaga, era qai raica tu na nomuni veivakurabuitaki ni basika tu kina bula. Turaga, ni lako na gone, me lako na butobuto ni bula kei na yaluma, na lako tu kina na mate, na ca, na leqa. Ko ni qai tarova Turaga mai na yali ni bula sa tu kina, ko ni qai laveta mai na nona bula. Ena mataka nikua, ko qai tomika mai na mataka vinaka nikua, me lako tani mai na yali ni bula ya. Kei na buka waqa Jiova me mai tiko na nona vuvale ena mataka vinaka nikua. Keimami laveta na vakavinavinaka, keimami solia vei kemuni na cecere, na lagilagi, na vakavinavinaka. Turaga, ni qai maroroya sara na nona bula na gone qo. Me tamata yaga ki na nomuni cakacaka ena mataka vinaka nikua. Me tamata yalataki ki na nomuni matanitu ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Tamaqu ni ko ni sa cavuta laivi na nona bula. Na veika dou lasama, na veika dou raica ena mataka vinaka nikua. Keimami laveta na vakavinavinaka. Vinaka vakalevu Jisu, vinaka vakalevu na Kalou na Yalo Tabu. Vinaka vakalevu na Tamai keimami ena mataka vinaka edaidai. Keimami qai masu ena yalo vakavinavinaka, Jisu na iVakabula. Emeni, emeni. Vei keda ga da text tiko mai, vei keda ga da qiri tiko mai, ciqoma tiko na vakabauta, nona veivakabulai kei na nona veisereki na Kalou kei na nomuni bula. Vei kemuni tale ga ni sega beka ni tiko na nomuni tawa tiko na nomuni talevoni, o ni via qiri tiko mai qai sega tiko ni tawa. Ia na vanua mada ga ko sarasara tiko mai kina qori, ciqoma na vakabauta, nona veivakabulai kei na nona veisereki na Kalou. Neitou itavi ga na masu. Na Kalou sa cakava oti, sa rogo tiko na qiri lako tiko mai, na veivakabulai ni Kalou. Ena rawa tale ga ni cakava vei iko, ke ko sema tiko mai ena mataka ni siga. Na yalo e vakabauta na Turaga. Ciqoma na vakabauta, na bula kei na veisereki ni Kalou kei na nomu bula. Talatala qase Nemani, bula ni Vilisi mai Olosara mai Sigatoka, mate ni uto kei na tubu ni dra. Kena ikarua ga na bula ni Waqa mai Dawasamu, voci voli ena bula ni tauvimate. Rua mada ga na text ya talatala qase, rawa ni masulaki ga mataka nikua. Turaga, vinaka vakalevu na bula ni Vilisi, qiri saka tiko mai na Olosara mai Sigatoka, au sa masu vei kemuni ni qai veivakarautaki na uto, viciko na lewe, na sui, na dra, e nomuni na lewa. Turaga, sa text donu mai o Vilisi, Turaga. Kemuni na qai vakayaco ka ni na veivakarautaki. Me sarava o Vilisi, Turaga, ni bula tiko e dua na Kalou. Turaga, ni qai vakayaco ka ni veivakarautaki na Kalou. Iko mate ni uto, iko tubu ni dra, na mate ni gacagaca. Veimate kece ga, Turaga, lako laivi ena kaukauwa kei na mana ni yacamuni Jisu. Ena siga vinaka edaidai, masulaka tale ga na bula ni Waqa, qiri saka tiko mai Dawasamu. O na veika eso e tara tu na nona bula kei na nona matavuvale. Keimami sa masulaka ena siga edaidai. Turaga, ni qai veivuke na Kalou ena loma ni nona vale. Na ka e yaco tiko Turaga keitou sega ni kila. O kemuni kila, keimami sa vakanuinui Turaga ni na kila o waqa nikua ni bula tale tiko ga e dua na Kalou. Turaga ni na vakayaco ka, au sa cudruva na tauvimate, au sa cudruva na veika e ca kece ga ena kaukauwa kei na mana ena yacamuni. Ena siga edaidai keimami ciqoma na bula vinaka, ciqoma na kaukauwa, ciqoma na qaqa. Turaga me dau qai tu cake o waqa o Vilisi Turaga, me rau qai dau tukuni yalotaka na nomuni bukawaqa kei na nomuni vinaka na Kalou. Ena siga edaidai ciqoma na sautu kei na saulagilagi. Vakarokorokotaki tiko na yacamuni. Yacamuni Jisu neimami Turaga, sa yaco me neimami iVakabula. Emeni. Aleluya. Talatala Qase Bale, bula ni Ilisavani, e vaqara cakacaka tiko, kena ikarua ga bula ni Filo, gadreva me masulaki na bula ni watina. Emeni. Tu beka na duidui vakawati. Emeni. E tu beka na dredre. Qai nanuma mada ga e rua na text qo ena mataka nikua. Aleluya. Turaga, keimami sa cabora vei kemuni na bula ni Ilisavani ena mataka vinaka nikua. Keimami sa laveta vei kemuni tale ga Turaga na bula ni Filo ena mataka vinaka nikua. Turaga, na veika ka rau biuta mai na mataka vinaka nikua. Kemuni kila Turaga na nodrau dabe kei na nodrau tucake. Kemuni kila mada ga na nodrau ni uludrau ni lutu ena mataka vinaka nikua. Na leqa rau lako curuma ena mataka vinaka nikua, au sa masu ena mataka vinaka nikua. Me vaka sara na iyaloyalo ni lomadrau ena mataka vinaka nikua. Na ka rau gadreva tiko mai na mataka vinaka nikua. Na bula vakawati, na ka kece e loma ni vuvale. Na bula Turaga ni vaqara cakacaka, na ka kece ga Turaga rau vakanananu kina na mataka vinaka nikua. Au sa masu na noqu Kalou mo ni na cakacaka yaco ena mataka vinaka nikua. Turaga me ra qai valu na nomuni agilosi ena vukudrau ena mataka vinaka nikua. Turaga me ra qai toso na nomuni agilosi savasava me ra qaravi kina na nodrau bula na mataka vinaka nikua. Turaga na mataka vinaka edaidai, vanua cava ga Turaga rau vaqara cakacaka kina. Turaga na veika kece ga Turaga na mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Tamaqu, na tauvimate, na cava ga rau gadreva na mataka vinaka nikua. Me yaco sara vei rau me vaka sara na nomuni lewa na mataka vinaka nikua. Me rau ciqoma na isau ni masu ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu ena mataka vinaka nikua. Ni rau sa vakabauta Turaga na veivakabulai levu, ko ni sega vakadua ni vakadiridaini kina na mataka vinaka edaidai. Kevaka sa rai Turaga na mataboko, kevaka sa ro na didivara ena mataka vinaka nikua, Turaga keimami sa masulaka vei kemuni ena mataka vinaka nikua. Na yalo kece ga mai yali, na yalo mai bulu, ni cavuraka laivi, na veiba, na veileti, na veisei vakalotu, na veisei vakavuravura, na ka ga era vakanananu tiko, na yalo ni dau cudrucudru ena mataka vinaka nikua. Cavuraka laivi Turaga, ni sega ni dua na betena kei na bula vakavuvale. Ni qai teivaka na Yalomuni, na yalo vinaka, na yalo malua, na ivalavala malua. Turaga na yalo ni vakabauta, Turaga na vakabauti kemuni ena mataka vinaka edaidai. Turaga me salamuria tu na nodrau bula na nomuni vakacegu kei na nodrau gagadre rau kerea mai na mataka vinaka me yaco vei rau. Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Haleluya. Praise the Lord. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Mai, ni vosa mai. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Sa ni bula vinaka tale na turaga na italatala. Mai Nau. O Maria tale qo i Sigatoka. Emeni. Au kerea ga, kerea ni masulaki na noqu daku ena koro na Wamagi. Emeni. O Amenistai Tonuve, e dau tautauvimate sara vakalevu. Emeni. Kerea me masulaki me rawa ni bula vinaka. Me qarava tale na nona itavi vakaliuliu ni matavuvale. Emeni. Me ratou masulaki tale ga na matavuvale, ratou na makubuna vata kei ratou na luvena. Vinaka vakalevu sara talatala, o Maria ga na nona daku qo qiri tiko yani qo i Sigatoka. Emeni. Sa donu, ciqoma na vakabauta na bula, e? Naka, naka. Talatala qase. Turaga vinaka vakalevu na bula i Amenistai mai na Wamagi, sa masulaka na siga vinaka nikua. Ni qai veivuke na Kalou, na veika eso e tara tu na nona bula. Mai buradela na yavana i ra, veiciko na lewe na sui na dra. Ni qai vakayaco ka ni veivakarautaki na Kalou. Ena siga vinaka, keitou sa masu ena vakabauta. Keitou sa masu ena vakanuinui. Turaga ni na qai vakayaco ka ni na veivakarautaki na Kalou. Ena siga vinaka, ciqoma na bula vinaka. Ciqoma na kaukauwa, me na tu cake tale Ameniasi. Ena kaukauwa kei na mana, keitou sa vakarota vu ni ca. Lako laivi, lako laivi. Iko me vakadrua ni kautaki se vosa minimini se na kasi kece ga. Au sa vakarota ena kaukauwa kei na mana ni yacamuni. Me bula Ameniasi ena kaukauwa ni nomuni veivakarautaki na Kalou. Ciqoma na bula vinaka, ciqoma na kaukauwa, ciqoma na qaqa. Vakarokorokotaki tiko na yacamuni. Yacamuni Jisu neimami Turaga, sa yaco me neimami iVakabula. Emeni, emeni. Talatala qase Bale, rawa ni masulaki mada ga na text qo, tauvi au tiko na iceguoca, ka vaka e sega ni vinaka tiko kina na nona bula, e. Vakatalega kina bula i Saini Mere, gadreva me vakaukauwataki na nona bula vakayalo, ka me nanumi tale tu ga na bula ni nodratou ta. Masulaki mada ga e rua na text ya, talatala qase. Turaga, keimami sa masulaka vei kemuni na ceguoca na mataka vinaka nikua. Sa sega ni tarova rawa, Turaga, na mosi mai na bogi me yacova na mataka vinaka nidai. Au sa masulaka, Turaga, cavuraka laivi, Turaga, na yalo ko taqa toka oqori, Turaga, na nona icegu na mataka vinaka nikua. Ena yaca i Jisu keimami sa cavuraka laivi na yalo ni baca kei na yalo ni tauvimate, biuta na bula oqori. Lako tani, Turaga, me biu ki yali, me vakasaqaruqaru mate kina, me kama kina ena buka waqa, me vagalalataki na bula ena mataka vinaka. Turaga, keimami sa masu ena mataka vinaka nikua. Ni kaya, Turaga, vei kemuni na kaya na nomuni vosa, Turaga, Luke 1, Turaga, na 37, na ka kece ga sa dredre vua na tamata, sa rawarawa vei kemuni, sa dredre dredre vua mai na bogi me yacova na mataka vinaka nikua. Ena loma ni vale qo Turaga, na loma ni rumu qo e ka rawarawa vei kemuni na mataka vinaka nikua. Au sa masu Turaga ni qai vakama na yalo kece ga ni ciqoca na mataka vinaka nikua. Turaga na yalo kece ga ni oca, na vakasama, na yago, na yalo na mataka vinaka nikua, keimami sa cavuraka laivi ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Au vagalalataki na vale na mataka vinaka nikua. Turaga keimami sa masulaka na karua ni text na mataka vinaka nikua, Turaga na bula vakavuvale na mataka vinaka edaidai. Turaga na bula vakayalo, keimami sa cabora vei kemuni na veiwekani vata kei kemuni. Sega ni ka rawarawa na lako vata kei kemuni na loma ni dua na yabaki, loma ni dua na siga, loma ni dua na vula, loma ni Turaga na neimami bula taucoko. Keimami sa masulaka vei kemuni na nodrau bula ni veilomani vakaveiwatini, ni lako vata kei kemuni, ni vakatorocaketaka Turaga na nodrau bula ni vakabauta. Na veiyalo kece ga mai yali, na yalo mai bulu, Turaga keimami sa masulaka. Veivakatikitiki ni tani mai na vakasama, na vakanananu, mai na uto, mai na yalo, Turaga na kena yago na mataka vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na nodratou ta ena mataka vinaka nikua. Keimami sa masulaka na nodra bula ena mataka vinaka nikua. Ni qai veisautaka ga na nona gauna, Turaga, na nomuni gauna ki na nona bula. Me yacova Turaga me taleitaka ka raica ni cakacaka yaco ka cakacaka mana na nomuni vosa ki na nona bula, kei na nona vuvale, ka me yaco kina vei iratou na vinaka na mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na mataka vinaka edaidai. Keimami sega ni guilecava Turaga me vakavinavinakataki na yacamuni Jisu na neimami Turaga ka yaca ni Vakabula dina duadua ga. Emeni. Aleluya. Talatala qase Nem, masulaki mada ga na bula nei Ruci kei Jese, rau sa veibiu tu, gadreva me rau veilesuvi tale, e? Ruci kei Jese. Kena ikarua ga, bula i Vasiti, e tiko bibi, ka gadreva me veisotavi na Turaga ena gauna na vakasucu kina. Emeni, e? Masulaki mada ga e rua na text, ni bera mada ga ya, ciqoma mada ga e dua na qiri qo. Praise the Lord, ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Mai, ni vosa mai. Ni bula. Talatala qase, masulaki mada ga e rua na text, e? Turaga, vinaka vakalevu na nomuni loloma, na bula nei Jese kei na watina na siga vinaka nikua, rau sa veibiu tu beka. Au sa masulaka na siga vinaka nikua. Ni o kemuni na Kalou ni veilesuvi, na Kalou ni veivinakati, Kalou ni veilomani, kemuni na lomana tale na nodrau bula. Dredre na veika sa rau lako curuma tu. Tu beka na ivesu ni vanua, na vesu ni koro. Au sa masu na vesu ni veiba, na veicudruvi. Au sa masu ka talaraka na kaukauwa. Kena mai me rau veilesuvi tale na veiwatini Turaga. Me rau vakila Turaga na nomuni vinaka, na nomuni dina Turaga sega vakadua. Kemuni sa vakatara me rau na sema dua na gauna. Ia ni mai yaco na dredre, na tavutu, na tao. Kemuni na vakalesuya, kemuni na veivakarautaki na Kalou. Na nodrau gagadre ni na vakayaco ka kina na Kalou. Ena siga vinaka nikua na ikarua ni text au sa laiva vei kemuni. Turaga ni qai veivakarautaki na Kalou. Ni vakayaco ka na veika eso e lako curumi tu Turaga. Au sa masu na tauvimate, na dredre, na tavutu, na tao. O kemuni na vakacokotaka, o kemuni na veivakarautaki na Kalou. Me dua na gauna me rau dau qai tukuna yacotaka na nomuni vinaka ni o kemuni veivakabulai. O kemuni vakayaco ka kina na Kalou. Ciqoma na bula vinaka, ciqoma na kaukauwa. Na yacamuni Jisu. Na yacamuni Jisu, keitou vakabauta na yaca oqo. Ni na veivakabulai Turaga, e rua na vuvale. Ena siga edaidai. Ciqoma na sautu kei na saulagilagi. Nomuni favor, nomuni blessing. Vakarokorokotaki tiko na yacamuni. Yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Talatala qase Kiti, masulaki mada ga. Au vauci voli ena ivau ni mate, au gadreva na veivakabulai ni Turaga, e. Mate tukuni tiko mai, ia ni vesuka tu na nona bula. Kena ikarua ga ni text, na nodrau bula vakaveiwatini, o Kameli, levu tiko na veiba, sotavi tiko vakalevu na bula ni dravudravua ena loma ni vuvale. Masulaki mada ga e rua na text ya talatala qase. Turaga, keimami sa masulaka Turaga na matanivuvale na yalo ni baca ena mataka vinaka nikua. Keimami sa masulaka Turaga na yalo ni baca ni sotavi tu ena loma ni bula, keimami sa laveta ga na vakavinavinaka vei kemuni. Kemuni ko ni cakava na cakacaka mana kece ga. Ni yacamuni ka veivakurabuitaki, sega tale ni rauta tale e dua na ka. Na yacamuni Jisu na mataka vinaka, keimami sa cavuraka laivi na yalo ni baca, na yalo ni tauvimate. E loma ni vuvale ya na mataka vinaka nikua. Keimami sa masulaka Turaga ni kaya na nomuni vosa Turaga, na vale ni Yalo Tabu, na vale ya. Na yago ya na nomuni vale. Keimami sa masulaka Turaga, qai kaya na tikina 17. Ko ni na vakarusa na veiyalo kece ga Turaga, era sega me vakarusa na nomuni vale. Ia Turaga me yaco kina, me vaka kina ni vakarusa na veiyalo kece ga ni tauvimate, na yalo ni baca, keimami sa cavuraka laivi. Ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu na mataka vinaka nikua. Sega ni guilecava na bula i Kameli, na yalo ni nona bula ni vuvale. Na veiba, na veileti, na veisei sa sega ni caka rawa. Turaga na yalo ni dravudravua, keimami sa sega ni caka rawa loma ni vuvale. Keimami sa masulaka Turaga na yalo ni veivala. Turaga keimami sa masulaka Turaga. Ni tagutuva na veiwakatu kece ga ni ca ki na nodrau bula ka vesuka. Ena mataka vinaka nikua na vakasama, na yago kei na yalo. Turaga na mataka vinaka nikua, Turaga cavuraka laivi na yalo kece, na yalo ca, na yalo ni vuvu, na yalo Turaga ni veisei, na yalo ni veiba, na yalo ni veileti. Cavuraka laivi kei na nodrau bula. Tale Turaga na mataka vinaka nikua. Ni qai sosomitaka Turaga na yalo ni vakabauti kemuni. Na yalo malua, na yalo malumalumu. Turaga na Maciu na kena wase 5, me tiki ni nodrau bula. Ena veisiga kece ga me rau kunea kina na veivakalougatataki kei na nodrau bula, kei na nodrau vuvale ena mataka vinaka edaidai. Ke sa berabera beka na loloma, ke sa sega beka na loloma, nodrau bula vakaveiwatini. Turaga, ni qai curu mo ni sema. Mo semata na vuvale ya ena vuku ni nomuni loloma. Na nomuni loloma wale ga ko ni solia e vu ni bula kei na bula ena siga vinaka edaidai. Vakauasivi kei na nona talei ni nodrau bula ena veisiga ko ni na cakava ena mataka vinaka edaidai. Turaga, ni qai vakamikamicataka tale na nodrau bula vakawati. Vakamikamicataka tale na bula ni veilomani me nodrau tiko na nomuni kaukauwa kei na nomuni qaqa, Jisu na iVakabula. Emeni, emeni. Talatala qase, Nemani, e masulaki mada ga rua na luvequ, o Jona kei Emele, e levu na viavia levu, sega tiko na vakarogo, bula talaidredre e loma ni matavuvale. Vakatalega kina bula i Sairusi mai Nadi, vesuki voli ena ivesu ni tauvimate. Rua mada ga na text ya, talatala qase Nemani, masulaki ga vei kedatou, e. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni loloma, vinaka vakalevu na bula i Jona kei Emele. Turaga, au sa masulaka na yalo ni viavia levu, na yalo ni dokadoka. Ena siga vinaka nikua, keimami sa masulaka ni qai veivuke na Kalou. Soli vei rau na vuku, na kaukauwa, na qilaqa, me rau na kila kina, Turaga, ni dodonu, Turaga, me tiko vei rau na yalo malumalumu, me rau rerevaka na nomuni vosa ka doka na yacamuni ena siga vinaka edaidai. Turaga, au sereka na bula vinaka vei rau na veiganeni qo, Turaga, se rau na veiwekani qo ena siga vinaka edaidai, na talairawarawa, na mamakutu, vakauasivi na vakarorogo, Turaga, ena siga vinaka edaidai. Sereka na bula vinaka, na kaukauwa, nomuni veivakarautaki na Kalou ena siga vinaka edaidai. Me rau dro tale ki vei cei, me rau dro ga vei kemuni, baleta na vinaka, na kaukauwa, na vinaka, Turaga, talei e tiko ga ena qeteqete ni ligamuni ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu me rau na gone vinaka, rau na gone qaqa ena veisiga ni mataka, me laveti, me vakarokorokotaki tiko na yacamuni ena siga edaidai. Karua ni text au sa masulaka vei kemuni, Turaga, ni qai veivuke na Kalou, ni qai vakayaco ka, veivakadeitaki tiko na Kalou ena siga vinaka edaidai. Vakayaco ka kina na Kalou na ka e lako curumi tu e loma ni vuvale, o kemuni kila. Turaga, ni na qai vakayaco ka na dredre, tavutu na tao, na veika kece sagai, Turaga, me bula kina e dua na vuvale. Au sa laiva ga vei kemuni, ni na qai vakayaco ka, ni na veivakarautaki na Kalou. Ciqoma na bula vinaka, ciqoma na kaukauwa, na sautu, na saulagilagi. Sereka na nomuni veivakarautaki na Kalou ena loma ni vuvale oqo, me ratou na sarava ni bula ni vinaka e tiko ga ena qeteqete ni ligamuni. Vinaka vakalevu sara nomuni loloma, vinaka vakalevu sara nomuni dina. Vakarokorokotaki tiko na yacamuni. Yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni. Talatala qase, masulaki mada ga na bula i Leba. E tao tiko na nona icegu, e levu tale tiko ga na luka, e. I ucuna kei na karua bula i Kelera, tauvi rheumatic heart disease, e. Rawa ni masulaki mada ga e rua na text ya ena mataka ni siga nikua. Turaga, keimami sa masulaka, Turaga, na mataka vinaka nikua, na yalo ni RHD, na mataka vinaka, yalo ni tauvimate, na mataka vinaka, na bula i Kelera, vata kei na nona matai, Turaga, ko tao tiko na nona luka ena mataka vinaka nikua. Keirau sa masulaka vata ga vakadua, Turaga, na nodrau bula ruarua na mataka vinaka nikua. Na yalo kece ga ni baca, na yalo mai yali, na yalo mai bulu. Turaga, na ka kece ga e cakava na tevoro, na teivaka na siga vinaka nikua. Turaga, keimami sa masulaka, Turaga, na RHD qo, me kakua tale ni qai tara na nodrau bula. Na mate qo, Turaga, me biu laivi sara ga vakadua. Turaga, mai na nona uto, au sa masu, Turaga, na veivalvu kece ga, na dra, na viciko, na ua, Turaga, mai loma. O koya tao tiko na nona icegu, vata kei na nona uto, na mataka vinaka nikua, au sa masulaka na mataka vinaka nikua. Na ka kece ga e vauca, Turaga, na nodrau bula na mataka vinaka nikua, Turaga. Na nomuni bukawaqa, Jiova, ni qai vakama na veika kece ga e sega ni vaka lomamuni kei na loma ni uto ya na mataka vinaka edaidai. Au sa masu na mataka vinaka nikua, keimami sa cavuraka laivi. Vesuka, vauca na yalo kece ga ni baca, na yalo mai yali. Cavuraki laivi na mataka vinaka nikua, biu kei keitou tubu na mataka vinaka nikua. Lumuta na nodrau bula ena nomuni dra. Mai uludrau kei na qeteqete e yavadrau. Nomuni dra me curu ki na nodrau vakasama, curuma na nodrau sala ni dra. Curuma, Turaga, na uto, na viciko, Turaga, na sui, na siga vinaka nikua. Na kidney, na gacagaca kece ga na nodrau bula. Ni qai lumuta kina ena mataka vinaka nikua. Me rau receive-taka na nomuni healing. Me tao na ciqoca, me oti vakadua. Na rheumatic heart disease qo, Turaga, me biuta vakadua na bula. Me biuta vakadua, me kakua tale ni lesuva na nodrau bula ena mataka vinaka nikua. Turaga, vinaka vakalevu ni sa galala na nomuni vale ena mataka vinaka edaidai, na vale ni Yalo Tabu, Jisu na iVakabula. Emeni. Aleluya. Vei keda ga na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa, eda sema tiko mai, eda vakarogo tiko mai, na vanua cava eda vakarogo tiko mai kina, ni dou namaka mai na program vinaka oqo na Miracles Do Happen, ka levu na vakavinavinaka. Da ciqoma na bula, da ciqoma na nona veisereki na Kalou, ciqoma na cakacaka mana na Turaga kei na nomu bula. Ke iko beka o e dua ko sega ni qiri mai, o sarasara tiko ga mai, nomu tara tu mada ga mai na screen qori, nomu vakabauta tu mada ga na vanua ko dabe tiko mai kina, sitting room cava dabe tiko mai kina, mai na nomu vale se na nomu koro. Au vakabauta na Kalou sa cakava oti, ena cakava tale, ena cakava tu ga. Vagolei tiko na vakavinavinaka kei na bula ni veiqaravi, ni veiliutaki ena vuku ni program vinaka oqo na Miracles Do Happen ena veisiga Moniti kei na siga Vakarauwai. Nikua baci dua tale tu na siga ni veimasulaki. Vakavinavinakataka vakalevu na nodra bula na director, Mr Stanley Simpson, vakatalega kina na marama na CEO, Mrs Rachel Vulaono, sega tale ni guilecava na bula ni qase levu. Vakavinavinakataka vakalevu na veiqaravi, vakavinavinakataka vakalevu ni biu tu yani na veiqaravi oqo se na vatavata ni veimasulaki oqo, me keimami bula goci kemuni tiko yani na vanua cava ni sema tiko mai kina. Vakatalega kina nodratou bula na transmission team, o ratou na crew. na kena vakaleleci tiko yani, caka tiko, biu vata tiko na ituvatuva nikua, me vakaleleci tiko yani na veimasulaki ena siga levu ni siga nidai. Vei keda tale ga da sema tiko mai ena veivanua tani eso, vei keda tale ga da sema tiko mai ena vanua ni cakacaka, kakua ni dou taleitaka, sega vakadua ni dou misitaka na porokaramu ni veimasulaki, se na, niu sarasara tiko mai na page ni Mai TV ena Facebook. Kakua ni guilecava mo share-taka yani, veitukutukunitaka yani, mo login mai, mo on mai ena porokaramu oqo. Sa ivurevure tiko ni bula i Viti nikua. Sa kauta tiko mai na vinaka, sa veisereki tiko. Vakauasivi na gauna eda donumaka tiko na gauna oqo, na gauna ni dredre, gauna ko vakila tiko kina na yara kasakasa ni bula vakayago, ena siga vinaka nikua, sega beka na cakacaka. Keitou vakabauta na veimasulaki ko caka tiko yani ena vatavata ni veiqaravi ena Mai TV oqo, ena veivuke vakalevu ki na nomu bula ena siga levu nikua. Vei keda da qiri tiko mai, ciqoma na bula. So na tukuna yalo da sa rogoca nikua, era sa vakavinavinakataka tiko mai na ka e cakava na Kalou. Kau vakabauta, o iko beka e dua ko na sema tiko mai, ena yaco tale ga ki na nomu bula ena siga vinaka nikua. Vakavinavinakataka vakalevu nomuni sema tiko mai, vinaka vakalevu nomuni login tiko mai, ni sarava tiko mai ena Mai TV, na vanua cava o na lai sarava kina e muri, na siga vinaka nikua, ena gauna ka tarava, siga ni mataka, time vata ga, gauna vata ga, ena studio ni Mai TV oqo i Toorak, me vakalougatataki keda tiko Turaga ena yakavi ni siga nikua. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.